Witajcie. Ja się nazywam Ewelina Ragiel. Jestem trenerką Porozumienia bez Przemocy, mediatorem i coachem. Wspólnie z Justyną Dermontowsińską i Magdaleną Kulińską prowadzimy Fundację Mindful NVC. Fundację, która w swoich założeniach łączy porozumienie bez przemocy i mindfulness. Wszystkie w trakcie uczenia się porozumienia bez przemocy zauważyłyśmy, że dzięki stosowaniu mindfulness łatwiej jest nam wdrożyć w życie narzędzia porozumienia bez przemocy. Nasza fundacja powstała w 2015 roku. Razem z założeniem fundacji powstała Wolna Szkoła Demokratyczna w Zielonej Górze. To taka ucząca się wspólnota dzieci i dorosłych. Nasza fundacja powstała, by szerzyć ideę porozumienia bez przemocy. Prowadzimy warsztaty i szkolenia dla dorosłych i dzieci. Pracując z dziećmi zwracamy bardzo dużą uwagę na to, żeby dorosły był świadomy tego, czego uczą się dzieci, żeby wspierał proces edukacji i poznawania nowych narzędzi u dziecka. W latach praktyki obserwujemy, że język konstruktywnej komunikacji można zaprosić również do firm, że bardzo wspiera on zarządzanie organizacją na różnych jej szczeblach. W 2019 roku zaprosiłyśmy do Polski grę The No Fault Zone, grę, którą stworzyła Sura Hart i Victoria Kindle-Hodgson. Polskie tłumaczenie to Strefa Porozumienia. Jest to proste narzędzie dialogowe, które łączy w sobie elementy mindfulness i służy przede wszystkim do praktyki porozumienia bez przemocy. Jest to gra, dzięki której możemy się usłyszeć, rozwiązać konflikt, czy może nam posłużyć jako narzędzie do autoempatii. Została przetłumaczona na 20 języków i cieszy się ogromną popularnością na świecie. Zachęcamy do poznania tego narzędzia. Cześć, ja jestem Justyna. Jestem certyfikowaną trenerką porozumienia bez przemocy i na co dzień mieszkam w Zielonej Górze. W Zielonej Górze w 2015 roku współzałożyłam z innymi rodzinami, a obecnie współprowadzę z innymi fascynującymi ludźmi Wolną Szkołę w Zielonej Górze. Wolną Szkołę, czyli taki sposób na edukację dzieci, który opiera się na założeniach edukacji demokratycznej, czyli uczenia się z własnej woli oraz tworzenia takiej wspólnoty dzieci i dorosłych, w której wszyscy są równi. Oraz czerpiemy z założeń porozumienia bez przemocy, rozwiązując konflikty i podejmując decyzje w oparciu właśnie o te wartości. Ewelina opowiedziała Wam o naszej fundacji, a ja opowiem Wam o tym, jak to jest możliwe, że spotykamy się przed ekranami, my po jednej, a Wy po drugiej stronie. Otóż nasza fundacja sięgnęła po możliwość dofinansowania ze środków Unii Europejskiej i dzięki Europejskiemu Funduszowi Społecznemu, a ściślej mówiąc programowi operacyjnemu Wiedza, Edukacja, Rozwój, w ramach którego realizowane są programy Erasmus+. Dzięki właśnie temu programowi mogliśmy skorzystać z dofinansowania na rozwój naszej fundacji i na przygotowanie serii filmów propagujących porozumienie bez przemocy. Napisaliśmy projekt, którego operatorem jest Fundacja Rozwoju Systemu Edukacji, realizująca zadania opierając się na założeniach programu Erasmus+. Kiedy mówię my, mam na myśli pracowników i wolontariuszy naszej fundacji, w sumie 6 osób. Wyjechaliśmy na szkolenie, aby podnieść swoje kwalifikacje w zakresie trenerskim i rozwoju również swoich umiejętności w zakresie porozumienia bez przemocy. Po powrocie z tego szkolenia zrealizowaliśmy serię filmów, które mają na celu przybliżyć Wam ideę porozumienia bez przemocy i pokazać praktyczne jego zastosowanie w życiu, w rodzinie, w pracy, w szkole. Mam nadzieję, że te filmy, które będziecie razem z nami oglądać, przyczynią się do poprawy Waszego życia choć troszkę, że coś sobie z nich weźmiecie i że będziemy się też przy tej okazji dobrze bawić. Cześć, ja się nazywam Magda i wspólnie z Eweliną i z Justyną tworzę Fundację Mindful NVC.
Podobnie jak dziewczyny, jestem trenerem, pracuję w oparciu o założenia komunikacji bez przemocy. Głównie jednak zajmuję się uważnością, czyli mindfulness. Pracuję z ludźmi dorosłymi i najczęściej są to nauczyciele albo rodzice, ale także pracuję z dziećmi i młodzieżą, prowadząc warsztaty i zajęcia z uważności w szkołach i w przedszkolach. Dzięki uważności mamy okazję głębiej przyjrzeć się sobie, poznać nasze reakcje na stres, zauważyć swoje emocje i nauczyć się takiego sposobu wyrażania, który będzie budował dialog i porozumienie. Projekt naszej fundacji o nazwie Empatyczni My obejmował wyjazd całego zespołu i wolontariuszy na szkolenie trenerskie NVC o nazwie International Intensive Training, czyli IIT. To szkolenie jest organizowane przez taką organizację pozarządową Center for Nonviolent Communication, która zarządza całą wiedzą i narzędziami NVC na świecie. Podstawę treningu NVC stworzył Marshall Rosenberg, twórca metody komunikacji Porozumienie bez przemocy. Marshall był niezwykle inspirującą postacią. Myślę, że nie tylko dla mnie. Był terapeutą, psychologiem, mediatorem, takim działaczem na rzecz pokoju. Głównie interesował się dialogiem między ludźmi. Tym sposobem komunikacji, który sprzyja porozumieniu i jest zupełnie niezależny od kręgu kulturowego, z którego pochodzisz, czy języka, którego używasz. Interesował się, w jaki sposób ludzie się porozumiewają i co może sprzyjać temu, aby lepiej się zrozumieć. Szkolenie, w którym wzięliśmy udział, odbywało się w Niemczech i razem z nami uczestniczyło w nim ponad 80 osób z różnych krajów z całego świata. Między innymi przyjechały osoby z tak odległych zakątków jak Somalia, Kenia, Australia czy Indie. Przez 9 dni pod okiem 4 bardzo doświadczonych trenerów uczestniczyliśmy w wielu warsztatach i wykładach na temat NVC. Mieliśmy okazję codziennie porozumiewać się, używając 4 kroków. Było to niezwykle budujące i inspirujące doświadczenie. Ponieważ koncepcja NVC ma nieustanny wpływ na nasze życie, chcemy Wam pokrótce pokazać, jak my z niego czerpiemy i co dzięki niemu zyskujemy. Otóż jest to m.in. taki sposób patrzenia na świat, który sprzyja poczuciu szczęścia na co dzień. Są to też praktyczne narzędzia i wskazówki dla rodziców, nauczycieli, ale nie tylko, takie drogowskazy wspierające w sytuacjach, które mogą być emocjonalnym wyzwaniem. Dzięki NVC częściej wiemy, o co nam chodzi, przez co wspieramy odważną autentyczność w relacji. Coraz częściej mamy też wybór, jak zareagujemy na trudne sytuacje w nas i wokół nas. Dzień po dniu budujemy zaufanie do siebie i do świata, a także poprzez umiejętność zobaczenia perspektywy drugiego człowieka jest nam lżej w trudnych sytuacjach. Częściej sięgamy po konstruktywne strategie, kiedy jest gorąco w relacji i zyskujemy kotwicę, która jest pomocna w konflikcie. I nade wszystko NVC wspiera nas w drodze do siebie, w tworzeniu zdrowej, życzliwej, współczującej relacji z samym sobą. Tym filmem chcę Was zaprosić do krótkiego cyklu, który zaprezentuje podstawowe narzędzia porozumienia bez przemocy. Pierwsze 4 filmiki będą o 4 krokach, czyli o podstawowym narzędziu porozumienia bez przemocy. Będzie też o empatii, o wdzięczności i o konflikcie. W ostatnim filmiku podpowiemy, jak sprawić, żeby praktykę uważności i NVC wprowadzić do swojego życia. Zapraszamy!